post ar c'hlas. Met bremañ amañ on lakaet da gentañ, n'eo ket fall dija. Bon, bremañ na ket da istorioù berr memes tra. Saïg a yoa di an archerien. Ha bremañ e lavaras dezho, ya, deuet on da lavaret deoc'h aze eus un imbisil aze hag a deus ramaset diganen va vermi ha lakaet anezhañ en e c'hodell. Neuze e lavar an archer dezhañ ez peus moaien da lavaret deomp penaos eo gwisket an imbisil-se. C'hwi a ya, a lavaras Saig, hennezh an imbisil-se n'eo ket diaes da anaout hañ, kar gwisket eo mestr c'hwi hañ. Er paotr bihan hag e batez vihan am eus atav c'hoari e chanvez. Setu bremañ ar paotr bihan a lavaras mat endervezh, me pa vezin bras, me a vezo ingénieur. Hag a reio henchoù brav ha poñsoù uhel da dout an dud. Mat, me neuze avat, a lavar ar paotr bihan, evit nompas kuitaat ac'hanot, eh ben me a reio an trottoir. Berr int, met bon, evel eo. Un tourist a ya pourmen aze war ar maez, ha bremañ e c'houlenez digant ar peizant, met penaos e reoc'h-c'hwi war-dro amañ evit kaout hentoù ker-brav ha m'ho peus kwa. Ah, lavar an tourist, ni, pan deus c'hoant ober hentoù nevez, eh ben, a sorti an azen d'he graoù. Hag e leskomp anezhañ da vale en e-unan. Ha goude e reomp an hent e festoù ma vez merket gant an azen. Ya met sega pa vez azen ebet, o neuze e c'hallomp unan desket deus ar pont e-chaussée. Chamari A welas aze digas e wreg, mat emaon, ok. Ya, Chamari a welas digas e wreg, peseurt diferañs a zo etre al loar ha te? La lune ma keroc'h kwa. Ah, n'ouzon ket a oar d'egile. Mat, al loar a vez leun ur wech ar miz, pa vez la pleine lune kwa. Ha te a vez leun bemdez a-benn an noz. Chamari a c'houlennas digant e wreg, hein, lavar 'ta din-me, gant pet koz ez peus bet kousket e-pad da vuhez? Oh, ganet din-me ken, Chamari. Kargad tout arall e chom an divun. Bon, plas d'un all, goude tu adarre. Trugarez deoc'h.